Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv yuav los thaij tus kwv Tuam tus me nyuam nyuj npauj yis no rau peb saib. Yog ib tug me nyuam nyuj loj siab thiab zoo nkauj kawg kiag li na, kub los tuaj haum kawg kiag li. Yog ib tug nyuam nyuj tawg loj tshaj plaws li na, phab no yog phab loj na, phab no nyuam nyuj mos mos xwb. Tej zaum muaj 3 xyoos xwb na, tus no 3 xyoos ntau los yog 4 xyoos ntawd xwb na. Yog ib tug nyuam nyuj kub nyuam qhuav plhis kiag txog nyuam qhuav tev lub qhov qaum saum ntsis xwb na. Yog ib tug nyuj zoo nkauj thiab loj tshaj plaws li na. Phab no ces yog tu ntov ntov los ces loj tshaj plaws li, nrau thuaj pais li ntag na. Cov loj cov me los yeej nrau tau tag nrho li. Kub los yeej haum kawg kiag li, tsis ntev tsis luv li na. Cov no hauv pliaj daj rhuv plaub ntxhib tshaj plaws, tus nyuj no plaub luv tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg na. Saib seb nej puas nyiam na. Tus no yog kwv Tuam tus na. Yuav nab yees los na ces muab hu npauj yees no na. Loj siab zoo nkauj tas zog tus no, yog npauj yees yog nrau ua kub zoo tas zog li thiab na. Nyuj tseem mos mos xwb. Duav ntev tshaj plaws li nej pom ntawm no na. Duav ces pog pem tej nkaus nrad na, duav no. Tus nyuj no ntev 1 mev tawm nkaus na, tus no. Ntshe duav mas ntshe 1 mev tawm, tsis tau thaj tab sis yog ib tug nyuj loj tas zog, duav ntev zoo nkauj tas zog li na. Nej saib, yog ib tug nyuj tseem yuag yuag xwb na, nyuam qhuav ntes nram tshav los xwb. Kuv ntes los ces kuv tseem cab mus cais kuv tus maum na. Ib pliag saum no coj mus ntsib hluas nkauj na tus no, mam li thaij rau peb saib na. Coj mus nrog maum na tus no. Kub haum tas kev nkaus li ib tsoom phooj ywg. Loj siab zoo nkauj kawg kiag li, kwv tw los zoo kawg kiag li na, yag txias xwb. Nej leej twg nyiam no soj qab saib na. Cov no cov tsis tshua muaj kiag na, ncig tas nrho. Uas hauv no ces, phaum no ces tshuav tus no thiaj loj heev xwb na. Loj thiab ces zoo tas tas li na. Nyuj ua tau nyuj ej ces yog cov no ntag na. Ces zoo thiab, xim plaub ntxhib thiab, kub los zoo, nyuj los loj maj tham kawg kiag li na. Peb saib, plaub ntxhib tas tas li na, plaub kub ces ntxhov npaum no na. Zoo nkauj tas zog, pom pom huab ces suav pom zoo tab sis yog ib tug nyuam nyuj zoo nkauj tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg na. Peb saib na. Tus no ces kaw kom ntov ntov los ces loj tas siab nrho li na. Tus no zoo nkauj tas tas li. Tom xim xoo zoo nraug thiab taub hau ntse tas zog na yom. Nyuj loj thiab zoo nkauj tshaj plaws li na. Tus no ces yog nyuj sib nraus, yog leej twg tsis nyiam ces tsis hais li na, leej twg pom los leej twg nyiam xwb na. Loj tshaj plaws kawg kiag nkaus li. Koj mus sawv ces yog txij ntua yus hauv siab ntag na. Cov no tu kom nto nto los ces 2 mev na, cov no lub tso. Tsis muaj 2 mev los yog 1 mev 90 tawm, 95, 96 nce na cov no. Loj nrau thuaj pais tau na cov no. Kuv zoo tshaj plaws, nyuj zoo tshaj plaws. Ib pliag saum no kuv yuav coj mus tso rau hluas nkauj na, coj yog pes ntsib hluas nkauj pem tom tshav na. Ib pliag saum no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv tuaj tsom kwv Tuam cov me nyuam nyuj kub zoo rau peb sawv daws saib na. Muaj ob peb tug nyuam ntsuag nyuj no kub zoo thiab zoo nkauj tas zog ces kuv thiaj li tuaj tsom rau peb saib na. Ob tug ntawm no yog Bobby thiab Qav Taub nkawd na. Ho tus me nyuam Laim Txuj na, tus no, tus Laim Txuj ntawm no mas seej kawg kiag na, zoo nkauj xim zoo tas tas na. Tus no, ob tug ntawm no yog Npij ne, tus ntawm no Qav Taub, tus nrad Npij. Tshuav ib tug, tus no muaj tsawg xyoo yog? 2 xyoos. Tus no nrog tus hnub ib muab tua noj los? Es tus hnub ib muab tua noj luaj no thiab los? Peb sib cog mus saib, sib cog mus saib ob tug ntawm no, thaij rau peb saib seb zoo nkauj npaum li cas, seb nej ho puas pab nyiam thiab na. Me nyuam nyuj kub zoo, me nyuam nyuj zoo nkauj na na. Tus maum no los ntawm no na, tus no yog ib tug me nyuam nyuj loj tsawv, tes taw mas pham phoob xwb. Tus no yog nyuj Qav Taub na tus no. Tus daj ntawm no yog Qav Taub, pheej khiav khiav ces tsis tshua thaij laib zoo heev na yom. Ho tus dawb ntawm no yog Bobby. Tus dawb ntawm no yog ib tug zoo nkauj tshaj plaws li thiab na, kub los zoo kawg nkaus li, yog ib tug nyuj xim zoo kawg kiag li thiab. Tiam sis tus no nrau txawj kawg nkaus li na, tus no twb nrau nrau, ob tug no twb sib sib nrau mas tus no xa tus loj nrad thiab tus Qav Taub ntawd qaum pob ntseg ntuag tas li na. Tus Npij ntawm no nyuj zoo nkauj tshaj plaws ne, Npij Npij, Npij Npij Npij. Tus no ces yim zoo tshaj plaws, tso los zoo tshaj plaws no tus no. Yog ib tug nyuj kub zoo kub ntev tshaj plaws li thiab, kub ib nyuag too zog, tiam sis nrau lawm o, zoo saib kawg kiag na. Noj zaub nram tshav zaub mos mos xwb. Npij, zoo nkauj npaum no na, qhov nej pom no na tus no. Tus no thaj tsam ntawm 3 xyoos nyuj na tus no. Nyuam nyuj mos xwb. Tsaib no ces tseem me xwb, kub tseem luv xwb na, tus no kub ntev zoo tas tas na nyuj. Tus no ces tom ntej no nej yuav pom qhov zoo saib na tus no. Nrau zoo tas tas tus npom npij no. Zoo nkauj kawg nkaus li. Kub tuaj haum cuab xis tiag tiag na. Tus no ces lawv cov tuaj ces cug to too ntshis ces yog chob ntag na tus no. Peb saib zoo zoo seb puas nyiam na tus npom npij no. Hnub no yuav tuaj cab tus heev loj sab nrad rau peb coj mus ntaus maum na. Ntaus maum ib pliag peb mam li mus saib lwm tus dua na yom.